Mathai thaina mamangai Ratanapur kauba yamna phajaraba amasung yamna maming satpa leibak ama leirame. Leibak tugi ningthauduki maming Khagemba kaurame. Khagemba ningthaugi masanupa ani sui. Ahalgi mingna Purel Khomba aduga Manau Ibungogi mingna Paikhomba kauwe. Rajkumar Purel Khomba thongna phaba matik mathongna leiba mapangal kanbata natana saktasu laigi masagumme. Mahaki matik mathongna na taibang malem phaungna khanglamme. Maramaduna mahaka yeknaba thamba pamba leibak amata leiramde. Maram asimakna leibak si haina humna maning makha tamna awatpa leitana palamme. Puren Khombagi thamoidi isam samlamme. Leibak praja amagumna pongthokpa sakthokpa karisu leitana adumak leiramme. Leibak praja miyamnasu asukki matik nungsina khanjaramme. Miyamna mahakpu Rajkumar Purel hairaga khangnaramme. Haujikti mahak mapung marai pharaba Rajkumar ama oire. Adubu Rajkumar Paikhombadi mama Maharani ka setna khainadriba angang nawa oiramme. Mapa ibungo Khagemba ahalgi matam osilaklabada masanupa ahal Paikhombabu luhongbiraga ningthau khubamsi mana mahut silaunaba haiduna ningthau Khagembaga luna sana tinajaba thangnaba leibak ningthaugi masanupi Rajkumari irailemaga luhongnabagidamag ahal masen wa losinaramme. Wafamsi Purel masati khangjaramde leibak sigi sidaida nongmagi suraga sajabi lukhrabi penugi amata poksabi thadoi shanaga Rajkumar Purelga thamoi sengna nungsinajaramme. Thadoi shana lukhrabi masa oirabasu sakta suda thodok hendokna ningthijabini. Mamanabi singilaktasu sak phajare haibaki matik Rajkumarga nungsi mari leinei haiduna athoi napal kabi asauram pambi sakhelabi ningolni. Nongma Rajkumar Purel amadi thadoi shana asikpa lamhang amada unaramme. Purel na hairamme. Thadoi mafamsi phajadra. Leibaki thoram thodana yaman kibasida kuire aikhoini unakhidaba. Tuminna walang amatangangdana waraubo oinajaba matau utlaga phamlebi thadoibu nungsi mityengna yenglaga hairamme. Karino ngasidi walang amatangangdana lairibadubo natte nangi sibu nahan makai aina nangbu unaba lakti haidana aibu warauribra. Thadoi shanana hairamme. Maza ibungo aingonda waraubagi itik lejade. Adudi karigi ifamda oina saubina tau utliba. Ibungo di leibak sigi matik mayai leiraba Rajkumar ni. Ibungo da ngaudaba leibak sigi leisa kanabu leibage. Aingondagi henbi amada nungsi mityeng hongduk pikiba thoklabadi pangan sonbi ningol ainadi karibu tauba ngamni. Thadoi karigi aibu singna wahina haribano aidi nahak kaktani. Nahak nataba atai kanamatabu hanna yengge haidana khaluba laite aibu thajau. Thadoi shanana hairamme. Adudi aibu ngasimag ningthau konungda pubiyo. Ngasidi ibungogi na tung injaraklage. Thadoi adudi yakiroye. Babung ningthau amadi Ima Maharani da ningthina hainaraga leibak miyam khangna haina singnaraga luhonggadabane. Ai silakeko. Adubu thadoi shanagi ningaina kanba henman kibana aphapata karimata khantharuba tawdana thadoi shanabu konungda puraga laklamme. Ningthau konungdani wafamdu ningthau manai amana tambadagi ningthau Khagembasu taramme. Mahak saubana mai haukhre luna tinaba thangnaba leibak ningthaugi mamangda sopa ikaiba nanglamme. Masidagi asaubana henman kibana masanupa Purenbu leibak adudagi tanthoraklamme. Purensu thadoi shanabu thamoi sengna nungsiruba kaubanina mapabung ningthongna piriba jairaktu harauna yaramme. Adubu thadoi shanadi mahakna khalubaduga oiriba matoksiga tayonaba haibadu oiraba asida asukki matik sauninglamme. Mahakna khalubadi Rajkumar Purel gi loinabi oirabadi leibaksigi Maharani oiraga maning makha tamna leiragani. Mana apambata tawduna haina humna pangani khalubani. Upai leitraba Puren thadoi shanabu puraga maraibak thaduklamduna lamthungpham khangdraba khongchat ama khongsalaklamme. Asum leptana sing pat turel kayamarum lalaga lakpa asida asauba suklaba umang amakhak phawraga laklamme. Umangdugi mayayda sangsilakpa matamdadi
नुमित्सु ताथोखरे मखोइना अहिंदुमा मफमदुदा यारेक्नबगिदमक उजाउ अमगी मखोंदा संगसिल्लगा पोथारम्मे लेरी लेरी सिटपा नामीबा नुंगसिटना हक्सांगदा येबा मतमदा lamsang lakpagi waraba haksang anidugi nausum isay oikiduna adumak tumthakre matamasida mahu puba tangjalin ama thoraktuna thadoi shanagi khongda siklamme lingi chaina duna kankibana thadoi shana pring pring kauram laga maphamduda adumak thawai tharamme thadoi shana na lengbo otpagi samin phangba aduda Rajkumar Purensu mitkap thorakki lairamliba thadoi shanagi pibamdu ubaduda henna pakhatlamme अकोइबदु असुम यंगलक्पा मतमददी महु पुबा तांगजलिन अमना चेनखिबा उरक्खि थवाई याउद्रबा थादोय शनाबु कोलगा अहिंदुमा कपलगा लेलम्मि मागी मिकप मिराव खोलतना पाक सावरबा उमंगदुदा अहिंग यारेक्लिबा अहिंगबा थवाई पानबा जीबा अमत्ता पोथाबा यारमदे कप्पा याबा कपलुरबा मतुंगदा थवाई याउद्रबा थादोय शनाबु अरोइबा मथौ मंगम पांथुकनाबा होटनरम्मि मसिगी मतुंगदा पुरेलना हाइजरम्मि वारे वामिनसी नुंगाइरे नुंगाइमिनसी हाइनेदुना नंग आई वासक नख्रबनी नहाकना आइबु थादुक्तुना चटख्रबदा आइना मखा ताना हिंगलुबगी करी कानखिगनी अदुना फरे साकलिबा खांबी मै असिदा अखोइनि पुन्ना सुंगसिनदुना आइगी थवाई असिसु थारगे असुमना खलदुना साकलिबा मै अदुदा थादोय शनाबु पमलगा सोंगसिननाबा सेम सारम्मे हारिबा मितकुप असिमक्तदा उमंगदुबु कोलिबा उमंग लारिंबिदु साफोंगलक्लम्मे पुरेलबु खामलम्मे नायखो राजकुमार नहाकना पांथोके खलिबा थबक्तु लेपखो पुरेलना हाइरम्मे कनानो अइबु खामलिबा खोयुम लाइरा ताइबंग मियोइबरा अइबु खामबिरगनु थवाई ओइरिबि मागा पुन्ना याइबि थवाइसे थागे लेपसख्रे अइबु खामबिरगनु लाइरिंबिदुना हाइरम्मे अइ उमंगसिबु कोलिबा लाइरेंबिने राजकुमार ताइबंग मियोइबकी हंगसा नहाकसु तसेंगना वखल याउदबा मीने ताइबंग मियोइलक्ता पोक्नबदी नोंगमसिबा हाइबसे सोइद्रबने नंगना खंगलिबदुनी ताइबंग पाल असिदा कनासु कना अमतगा लोइनरगा लाक्ते अदुगा चटखिबा मतमदसु कना अमगा पुन्ना चटमिनरोय नंगना मखा ताना हिंगलगा लैरबदी नंगी तालोय कयामा फंखिगनी अदुना इमाना हारिबसे याव नंगी नुपीदुगी हक्सांग खक्तमग अरोइबा मथौ मंगमदो पांथोकपिख्रो हे उमंग लाइरेंबि नसाना खुरुमजरी इमाना ताकपिरिबा पुमनमग असुंबा ngaktani अदुबु अइना हिंगलगा लैरबसु अइगी नुपी असिदि अमुक हन्ना अइना फंगलरोय अदुना महाकी काइना मैसा खंगलगा अइना मखा ताना हिंगबा हाइबसे ओइथुकलरोय अदुना अइदि मागी मतुंग इंदुना सोइदनमक सिरगनी अखांग कनबा निंखिबा होंगदबा राजकुमार पुरेननि खंगलवदा उमंग लाइरेंबिदुना मखा तारम्मे यंगोय इमा वाहाइगे मुनताव नहाकी लोइनबिसे मागी पुंसी सेंजलसे सुपनतंगी सही कुन खक्ता सेंबीबा मपु महाकना पिबिरकपनी अदुगा नहाकीना सही हुंफु मंगानी अदुना नहाकती हौजिक सही कुन मंगा मपुंग फाख्रे लेमहौरिबा सही निफुसिदगे तंखाई अमदी नंगी लोइनबीदा हापिरागे अदुगा नखोय अनिगी पुंसीगी सही चप मानरगनी अइना हारिबसे नंगना यारबदी नंगी लोइनबिसे हौजिकमक हिंगलकदौरिबनी हे थौसाल हईबी मतिक मैहाइदना लैतेंलबी इमा वाफमदो नसा याजरे अइगी थादोय शनाबु अमुक्ता कनबियु असुमना वाफमदु राजकुमार पुरेनसु यारम्मे इसिंगदा लैवा खरा सोलगा पुरेलदा पिरम्मे अदुगा हाइरम्मे यंगु राजकुमार मसिगी इसिंगसे लौसिल्लो इमाना ताकपिरिबा लैवा खरासे मसि सोलगा नंगे लोइनबिदुदा पिथक्उ सोइदनमक महाक हिंगलकदौरिबनी अदुगाने अइना हारिबा लैवासे अमुक हन्ना अनिरक सुबा ओइना सोलगा इसिंग पिथक्पा थोक्लबदी नंगी पिथोखिबा पुंसी तंखाइदो अमुक हंजिलकदौरिबनी नंगी लोइनबिसे मतमदुदा सोइदनमक सिदौरिबनी वारम असिदी नंगी लोइनबिदा कैदौनुंगदा हाइदुकलुगनु मरमदी मसिना नाहकी पुसीदा कानरकपा याय असुमना लैवादु ताकपिरमलबा मतुंग उमंगी लाइरेंबिदु मांगथोखरे थिंथबा तौदना पुरेलना इसिंग अदुदा लैवा सोलगा थादोय शनादा पिथक्लम्मे
ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯁ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ?" ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗꯣ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯔꯨꯕꯃꯛꯇꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯛꯆꯒꯦ." ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ." ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯨꯍꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯐꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯛꯂꯒ ꯄꯤꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯦ ꯌꯧꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ, ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯟꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯄꯥꯜ ꯂꯩꯄꯥꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯩꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯨꯔꯦꯟꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ?" ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯔꯕ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯕ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ, ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯁꯨ ꯒꯨꯍꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
isingdu thadoi sananasu lauraga thaklammi aduga makha tana hairammi ibungo isingsina aigi aram khorang base kokhan bangamdre aduna isingse kharaga laubiruba yagadra Purielsu magi thawai oiribi thadoi sanagi maphamda amakpo wakhal lairamgani haibadi khalluba leitabanina mahaki nupina hairibadu adumak yarammi ising sokpa chatkhre thadoi sana amadi jagoigi oza makhoi anidusu Puriel gi matungda lona inaraklammi Puriel na ising soklengai matungdagi guhaduda intharammi masidagi makhoi anidi Rajkumar Purienbu siramlagani khanduna mayum maikai panglakhi matam kharaki matungda jagoigi ozaduna jagoi tambiraga thadoi sanabu konungda aphaubi jagoi sabi nupi ama oihalammi telaba matamaduda jagoi gi oza amadi thadoi sana sel sana lupa kaya marum tansinba ngamlammi nungaina leiba pusi haibadu oirammi asigumba pusi marensini thadoi sana gidi apambasi jagoi gi oza duga loinana thadoi sana yamna harau tayamna leiminnarammi asomdana Rajkumar Purendi thawai makti tharamde ising sokpada sisinaba thori aduda yalhaurammi magi thawai kanjarammi adubu matam kuina sada thaktabana maram oiraga mathak yona karakpati ngamlamde guha aduda ising sokpa lakpa kanagumba miyoi amabu ngaiba natana mathak yona karakpati mahaki thongna pangalgi wangmada oirammi adubu nongma itha thajadana hidingalalonba amakak guhaduda ising sokpa lakammi mahakna guhadudagi ising soke khanduna thawridu singkhatnapa hotnaba matamdadi makhada thawri adudi Puriel na paikibana singkhatpa ngamdre Purielsu mathakta kanagumba miyoi amana ising sokpa lakle haibasi khanglaba aduda asumna kaurakhi ho ising sokpa lakpiriba puksel sauraba marup aibu guhasidagi amuktang singkhatpiduna aigi yaibi thawaise amukta kanbiguba lalonba nupaduna hairammi masidi taibang miyoi bagi khonjal natabrane ho kanano makhada leiribadubo nangna phattaba mi oiramdana aina pujarakliba pochai mayamse loina amuk munbikhrabadi kamdauba aduna ai nangbu singkhatpa haibado ngamloiko Purielna khumlakhi he puksel sauraba marup ai madugumba minatte kanagumba kharana aibu minambiramle asumna Purielna guha manungda tasinkhibagi wari pumnamak lirammi matamaduda Purielbu singkhatpiduna magi thawai kanbirammi mathak yoraba matamda Purielna maphamsida lakhibagi sanglaba punsi waridu liraga khanghalammi lalonbaduna hairammi oh marup aina nangbu ahanbata singkhatpidi haiduna warubigano umang asidi phattaba Quran chithi tauba pikthanna leiba maphamnido nangbu phattaba mi oiramlabadi khanduna nangbu singkhatkidabani aibu waruganuko Purielna hairammi marupna aigi thawaibu kanbiba asidagi henna penjaba leitre lalonbaduna khommi ado marup nupigi lamchat haibasidi kananasu khangba ngamde hainaribani mapuroibabu halaga sati oige khanjariba masu poloidadi afabadi khak oiro nupibu ka hena lunasu tauruganu phare nahaksu aigi lalonbagi thabakse masida yaure hairaga sahar romda chatkhasi asomna mapang kainaraba Puriel lalonba nupa aduga loinena sahar gi maikai romda laklammi asum lakpana leibak tugi sana kaithel yoraba aduda Puriel na hairakki marup nahakna aigi thawai busu kanbire yapna nungaijare marupu aigi pusina lairiba makhaidi kawba leiroi adubu maphamsida ai matam kharadi lejaningi marupka amuk hanna thengnaba mapu mana pinabibasu oishanu lalonba nupaduna hairammi aisu matam kharadi maphamsida leidoribani aidi aiga punna marupka leiminage khanbani adubu phare marupna yadrabanina marup aigi mateng darkar oiraklabadi aibu hektamak niksingbirao Purielsu puksel sauraba lalonba nupadugi maphamda ka hena yadingdaba oibana mafam aduaida thabak thiba haurammi matam khara thiraba matungda
senjau paiba nupa amana purenbu magi asauba dukan amabu panahalammi. Matamna asum leptana satkibana sahi ama mapung phakre haujikti purel awat apa laitana punsi lenba hauraklammi. Nongmagi numitni laibak adugi sana konungda asauba jagoi isegi kumai ama pangthokani haiduna ningthaugi sagol pau laklammi. Tau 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 laibak miyam pumnamak tadabasu tahawro khangdabasu khanghauro. Hayenggi korong nong asida laibak sigi ningthaugi amata poksabi Rajkumari Irailemagi mapok numit ka mari leinana nungairaba jagoi isai kayamarom pangthuklagani. Maramasina laibak miyamna leijaba phijet leitenglaga leibiraknana ba ining thogi sanaya thang paujin jarakle sak yaudravadi nganna lakte khanglaba ining thongna miyamna nganna lengbiraknabagi damak miyamgi damak hauraba saklen amasu sinja langjagadawri. Tau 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 sauraba harau kumaigum pangthukadawriba Rajkumari Irailemagi mapok numit ki thodok oibana laibak sigi angam athau amadi senjau paiba mioi kayamarumbu laknana ba pause pirammi. Puriansu laknaba se paudu phanglammi. Rajkumari Irailema haiba mingsi takre haibadi khanna ningsingbadi adumak thokhidre. Mathangi numitni mioi khudingmak suna laktuna sana konunggi lampaktu mina sikna saina ngamdaba makhai tilammi. Makal kayagi harau kumai pangthuklakpagi saruk ama oina jagoi isaigi tangkak yoksilaklammi. Thadoi sana sumat ningai oiraba surgaloina ningthina sathek tamlaga sakliba jagoi isai aduna tilliba miyamgi pukningbu sumatkre. Adubu Rajkumar Purendi thadoi sanabu urubada sauningba pendaba amadi laman khumningbana henkibana thadoi sanada mit khana yenglaga lei. Maithakpi karam saubi ahenbata pambi thadoi sanani ningthiba sathek kaloinana tilliba miyamna magi sathekpu kalatna yengnaribara khanduna miyambu koina asum yenglakpa matamdadi Rajkumar Purenna mangonda mit khana yenglaga leibadu mahakna su urammi. Mitkup asidadi mahak koksaubi kakre. Karibu thuklagaba khanduna jagoi du loisilammi. Miyamgi pukningda natana ningthau maharani amadi naitom poksabi maja ibema Irailemagi pukningbusu khudum sanba ngamlammi. Apenba poklaba ningthongna thadoi sanabu yenglaga hairammi. Ibema nahaki jagoi isaise asuki matik ningthi jakre. Ningthau aigi paima pukningna penba haibado oikre. Aduna ningthau aigi iphamda nahakna apambado hayu aina soidanamak pigani. Wakhal lausing leibi sana lupada mihaubi thadoi sanani adubu mikup asidadi magi maphamda sana lupagi kanaba leiraktre. Wakhal munna taurammi haujikti mahaki maphamda wakhal lakladuna hairammi. Iningthau na aibu chanbiduna mana oina pibigi hairabadi maangda leiriba aibu mit khana yengliba nupa asigi yaibi thawai lobiyo. Mahakna aigi leijaba sana lupa pumnamaksu ngamnamak huran bikre. Masina su pendaduna aibu phaba lakliba asini. Wahai kharasi hairaga kapsinaraga leikre. Ningthausu nupiduna hairibadu asengba oiraboi khanduna nupa adubu hananaba yathang pirammi. Adubu isormagi nongdam angakpani. Harau kumai asida Rajkumar Purenbu kanbirakhiba lalonba nupa adusu yaurammi. Mahakna Purenbu masak khangladuna miyama mangda thoraklaga hairammi. Iningthaubu nanaina khurumjari. Nanai wafam amatang hangatchaki haibabu sanaya thang pinabiyudo. Ningthauna hairammi. Hidingala lonba nahakna hainingliba wadu hayu tasi. Iningthau jagoi sabi isai sakpi isalse mahakna haribase sumbu sumlabasu lanbu lalabasu madugi matik saba khudam sangdambu iningthaugi iphamda leibirabra. Nakal namagi paudam taraga leibak wayan tawbadi iningthaugi maida amuba kalina tashin khibaga sap manaragani. Aduna iningthau nakal animaki wa taraga asumba wayal tawbiyudo. Wahai khonpham khajik soikiba yaurabasu nanaibu ngakpiyu. Hidingalalon badugi wadu taruvada ningthaudu mamai ngangsilaklammi. Munna wakhal tawraba matungda magi asoiba aranbadu khangaklammi. Ningthauna hairakki. Suminehe hidingalalon ba
nahakna haribado summi aina asoiba ama tawkhre masi isana su yajare adudi nupa nahakna kari hainingli miya mamang asida tammo tasi aduga aranbadumadi soidanamak ningthau aigi serak phanglagadabani Rajkumar Purel ningthaubu nolokna khurumjarammi aduga ingna tapna hairammi he matik mayai leiraba ipagumlaba iningthau nanai aigi ming puren khumba kauche miyamna aibu purel hainasu hena sakhangbi ai isamag Ratnapur kauba leibak adugi ningthorel khagembagi masa piba ahal purel khomba haibaduni aduga mangda leplibi jagoi sabi isesakpi ase nanai aihaki matamamada aigi taloi oiramba thadoi sanane matawasumna mamang matamda thokiba thodok pumnamak ningthauda amadi miya mamangda liraga khanghalammi ningthorel khagembagi minglen taba aduda ningthaudu ngakpada kham thengkhre adubu wadi ngangdana purelgi matawbu yenglaga tuminna makha tarakpa ngairammi matik mayaina malem sinba thungna miyamna khangnaraba ningthong masa amana nungsibagi damak karisu leitraba misam amagumna ngasi ningthogi mangda lepibasi ubasida tilliba miyam pumnamak ngaknarammi aduga Rajkumar Purengi nungsibagi damak kathokpa ngamba matik mathongna adubusu ningthau masamak yauna kalakpa apenba poklammi adubu magi matik magun asimadi ahenba pambi ngaihaki arang arakta taubi thadoi sananadi khangba ngamkhidre Purelna makha tana hairammi iningthau mahakna hingliba punsise aigi punsigi tangkhai amani masibu amuk hanna loksinba pame nanai aina haijariba asida asoiba aranba yaurabadi aibu sibagi serak pibada harauna yazage aduna isorgi sakina yengba nanai aihakna pamjai iningthongna yathang pinabiyu ningthongna su yarammi thadoi sanadi masigi maramda khangkiba leitabana oithokpa yaroidaba thabakni khanduna masu harauna yare Purelna asengba ising yauraba sanagi khuzai amakhak ningthaudagi laurammi ising aduda lairembina takpiramba laiwadu solammi aduga thadoi sanada pithaklammi thadoi sanadi isingdu thaklubadagi khudak aduda thawaiga haksangga chena khainakhre mataudu ubada Purelna hariba pumnamak asumbani khangladuna migi mawa mapuroiba leirabi nupida midyeng karan chanba jagoigi oza adusu pharammi aduga mapunsi chupa kaisum sangda thamnana ba sairak pirammi tilamliba miyamdu kainakraba matungda Rajkumar Purensu chatlake khanduna khongthang amani thangbata mangairi ing lauba nuja amagi khonjelna Rajkumar Purenbu khamlaklammi khonjel aduna asumna hairakhi thawagi mabungo Rajkumar Puren khomba aisu ibungogi natung injarakke nanai nupi aibusu nahaki tunginbi ohenbiyu Rajkumar ge thongna phaba singlemba wangang nungsibagi damak masamaki punsi tangkhaibu kathokpa ngamba gun kaya anina kanagumba nuja amagi thamoidi sumatkrabani wa maset amatangangdana thamoina khoida jariba matabu yenglaga mamon nokna yengjaribi kanagumbi amani Rajkumar Puren khombasu momon noktuna sakhangdabi aduga khusamnaduna chatkibadu ningthau maharani yauna leibak miyam pumnamakna ngakna maya karaga yengnaraga lehaurammi matam asimaktada ningthongna masinda solhaurammi oh aigi sanupisi pangdene he isatani nupa khanba haiba